Iya sayang, aku juga suka banget sih sama kamu. Ini kamu lagi apa belahan jiwa aku? Aduh, penyakit lama ini mah. Bas. Aduh, lapar Masih. banget ini gua. Iya. Sabar dulu lah sayang aku ya, ada gangguan nih, ada orang rungsing, ribet. Sayang, sayang. Lagu bener lo. Alay lo. Ya, Aduh. ngomong. Lapar banget ini gua. Lu mau makan apa, Wi? Aduh, Wi, lu gangguin gua aja sih, Wi. Ah. Bas, Ayo, beliin gua ini ya, nasi rames di Mas Dullah. Mana duitnya? Ah. Lapar bener ini kita. Iya. Buset, yang biru apa, Wi? Ah. Diem, ah, pakai pet juga lu. Ah. Sambal aja banyak-banyak ya. Beres, Tuan Demang. Ini duitnya udah pas, Wi. Ada itu kembalinya. Duit 15.000 begini kembalian apaan? Beli ketek lu. Ah, we. Nggak usah ngedumel, Bas. Lu mau dapet pahala apa kagak lu? Yes, Tuan Demang. Ah, Pilimo. Kalau udah nyuruh ke semua mau dia aja, aku udah kayak company. Gua kepala suku, Bas, wajar. Mandang atuh, gua lagi kelaparan begini lo. Gua mah tentang opas suruh mulu. Bro, bro, bro. Lah, tunggu itu. Bas dulu. Man, tolong beliin gua nasi, Man. Bakal sinawi, Man. Ribet, Man. Tolong Ah, gua gua kalah. tolong. Iya. Gua tolong, Man. Gua lagi telepon sama cewek ini, gua mau ketemuan. Terus untungnya buat gua apa, Buset. Bas? Ah, lu makan jomblo mulu. Gua kenalin beten-beten deh. Gua bleh-bleh. Wah, Woy. Bener, Tio. Iya, apa sih nggak bakal lu? Tadi ini bisa. Tapi kenal gua ya. Iya, cakep bener. Ah, ini apa sih nggak buat lu? Nih, duitnya 16.000. Iya, iya. Sampai kurang. Bener ya. Iya, beres lah. Gua tungguin dulu. Thank you ya. Halo sayang, udah aku nyuruh si Oman aja jadinya. Aduh. Lama bener udah basi kalau disuruh. Susah kalau lulusan SD Impres mah. Daglok. Lah, ngapa lu cengir-cengir aja? Kalau gak ada pantesan acan-acan. Kagak, Wi, kagak. Ini lu, Wi, nongkrong kagak ada makanan sama sekali. Lah, malah ngeledek. Gua tau gue lagi kelaparan begini. Emang lu mau beliin gua makanan? Kagak, Wi. Gua kagak dapet duit, Wi. No, sono ada tukang makanan, no. Kalau lu beli sono lagi dah. Kagak, et dah. Dibilang kagak dapet duit gua. Yah, bokeh ngayap lu. No, no, lu ah. Bala ini tempat kalau ada lu mah. Aduh, kebelet kenceng banget gua lagi. Ah, taruh mana ya? Sini lah. Si Oman bawa bungkusan apaan ono ya? Ah, lega. Gini enak. Lah, nasi bungkusnya mana ya? Waduh, hilang lagi. Wah, gawat. Ah, kagak sinawi ini. Ah, gue sih makan sini aja dah. Widih, lauknya rame bener. Kebetulan ini gue lagi lapar. Enak banget. Widih. Makan besar lo dong. Iya ini Wi. Wi, nasi si Oman ini gua ambil. Lu mah bego-bego juga pintar. Sama ini gua juga lagi nunggu nasi gua. Oh, basi no, suruhnya ngobrol no. Daglok bocah. Main habis-habisin aja lu, habis daerah gua dah. Agak dari mana lu? Seret dong. Kayak ini lu, kayak bukan orang terpelajar. Ah, kayak bukan lulusan Harvard lu. Maaf Wi, Maaf, maaf. gua kepedesan ini nasi si Oman. Pedes bener. Ah, mata lu mot. Ada si Oman Wi. Jangan bilangin ya kalau nasinya gue yang makan. Oh gitu, belum bener lu. Lalu ngapa man? Sebener gua Wi, Kesel ngapa? nasi bungkus gua hilang. Buset, siapa yang ngambil? Oh, lu lihat Wi. Boro-boro, paling tikus kepala hitam. Udah kagak salah gitu mah. Lu dong lihat dong. Lah, kagak tahu. Tuh tanya si Nawi. Kagak, dia mah dari tadi sama gua. Ini mah baik, walaupun kelihatan dongo juga. Pokoknya yang ngambil nasi bungkus gua. Wah, hajar sih pokoknya. Ajar man, ajar man. Redo gua kalau yang ngambil diajar. Iya, kesel gua. Iya man, paham gua. Udah lu cari sono. Duh, yaudah gua balik dulu ya, Wi. Ya, dong. Kalian gua nyari tahu tadi, aduh, ngambil nasi bungkus gua. Jalan. Ya, Aduh. Wi, makasih ya. Lu udah nyelamatin gua. atuh. Solidaritas gua tinggi dong sama kawan mah. Ibarat kata mah, biar tampang sangar, tapi hati gua lembut kayak apem. Coba bener dah lu. Gua lanjut makan dulu ya, Wi. Ya. Gua kesel bener ini masih basi. Bikin nasi lama bener. Ya, belum itu. Basi. Ah, gua mau nungguin. Suruhnya emang gitu dia mah emang Wi. Biarin aja ntar gua teladung gua. Aduh, nasi bungkusnya mana kali ini ya? Masa bisa hilang begitu aja? Aneh gua. Ngeling nih gua. Gak otomatis basi ini. Man, lu kemana aja sih, buset. Gua tungguin dari tadi lama bener, lu kemana aja? Nasi bungkusnya mana sih tuh? Hilang, Bas. Gua tinggal sebentar, gua lagi kencing. Gua juga aneh. Bujuk, bustek itu nasi si Nawi itu lu bagaimana lu mau diaruk lu sama dia? Waduh. Gawat nih. Udah, temuin dia dulu dah, yuk, lu. Ah, lu tanggung jawab lu. ah. Gini aja, Wi. Ntar kalau si Basik sini, kita gebukin aja, Wi. Bagus dong, bagus. Kudu digituin emang. Kagak bener nono emang dia. Emang juga. No, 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 no. Basi no. Soang kebon dasar. Iya, no. Mana si gua, nasi rames? Tahu udah, udah. Wih, hajar aja nih. Udah gemes banget nih. Jangan-jangan dia berdua nih pada sekongkol. Buset, dia melukut bambu. Ah, nyaut aja kompor. Wih, tadi nasi lu udah gua beliin. Cuma gua nyuruh si Oman. Kan begitu. Iya, Wi. Tadi gua disuruh dia nih. Nasi bungkusnya gua cantolin di pintu. Gua tinggal kencing gua sebentar. Tiba-tiba langsung hilang. Aduh. Lu lagi kagak bisa jaga amanat bener lu, jadi orang lu. Si Oman mah menang bulu bawah doang, ronyok. Ah, emang dasar soang kebon lu. Dong, ini nasi siapa dong yang lu makan? Hehe. Iya, Wi. Ini tadi nasi si Oman, gua ambil. Nasi si Oman, nasi si Oman. Lah Budai, jadi lu dong yang ambil nasi bungkus gua. Dong nih dengerin. Tadi tuh nasi yang lu makan, itu nasi yang gua suruh si Basi beli. Jadi ini semua salah lu dong. Lu gimana juga nih ah. Wow lu main nasi si Oman, nasi si Oman. Ah, gua gebok sama gelas nih. Dong, kalau nggak nasi tuh lu makan nggak begini dah ceritanya. Ah, ini dasar sebuk sargon. Lu lah. Lah, lu dong lanjut banget sampai makan nasinya si Nawi. Mau lu, kagak mandang bulu ketek gua bener lu. Susah kalau air pengki mah. Udah air diminum, nasi disikat juga sama lu. Oke emang lu soang kebon. Ah, gua bejek juga nih. Tuh, malu Jungtai. Ampun, Wi, ampun, ampun. Sial, temen gua dijorokin. Emang enak lu duduk-duduk sama tukang kebon buritan.